Sistema Michoacano de Radio y Televisión presenta Titiritera, docente, dramaturga, actriz, directora, narradora escénica y músico, pero sobre todo, una generosa amiga que expresa su arte en su manera de vivir. Teresita Sánchez, su nombre real, en diminutivo, fue vocalista, compositora y bajista de diferentes bandas de música. Participó en diversos montajes independientes a nivel estatal y nacional, en talleres de títeres, dramaturgia, improvisación, dirección de escena y cuentacuentos con profesionales en la materia. En el año 2012 fue nominada al Ariel como Mejor Actriz por Verano de Goliat, de Nicolás Pereda, y en el 2019 volvió a ser nominada al Ariel por Mejor Coactuación Femenina por la camarista de Lila Avilés. Recientemente obtuvo el premio especial del jurado en el Festival de Sundance por su participación en la película Dos Estaciones de Juan Pablo González. Ella es Teresita Sánchez, nuestra Teresita, y yo, Yasmín David, conversaré con ella alrededor del calor de la palabra en la fogata. No basta esta cápsula introductoria para conocer al gran personaje que tenemos como invitada en la fogata y bueno, al calor de esta noche y desde luego con un mezcal acompañándonos, me da mucho gusto saludar a la querida, entrañable y admirada Teresita Sánchez, que como ya escucharon viene de triunfar de Sundance, es un orgullo nacional, estatal por supuesto porque te consideramos michoacana. Teresita Sánchez, bienvenida. ¿Cómo estás? Muchas gracias, muy feliz, muy contenta y honrada de estar aquí contigo. En tus manos estoy. Ay, pues Tere, yo creo que eres uno de los personajes más queridos en estas tierras y aunque llegaste hace muchos años de la Ciudad de México, ¿qué te retuvo en Morelia, en Michoacán? Creo que todo. Sí, Jazz, o sea, siento que sí, la ciudad me abrazó. Bueno, yo me vine muy enamorada y me trajo el amor y seguí enamorada de los colores, sabores, olores que tiene esta tierra, de las personas que de verdad aquí me han abrazado y no me sueltan. Sí, no, yo creo que pues se siente día con día a través de tus redes sociales, ¿no? De esta presencia que has tenido en el séptimo arte, pero vayamos a cuando eras bajista, compositor en la Ciudad de México. Yo creo que ya se manifestaba el liderazgo de esta mujer artista y músico fundamentalmente en aquellos entonces. Sí, creo que desde hace mucho que yo supe que yo quería la escena, ¿no? O sea, un poco por exhibicionismo, un poco por traumas, yo creo también, ¿no? Yo siento que he descubierto que me sentía un poco invisible y a la hora de que las personas ajenas me veían, sentía cierto placer morboso. Sí, tengo que admitir que eso sucedía en muchos momentos, ¿no? Sí, y bueno, llegas a Morelia y te vas incorporando a ciertos grupos de teatro. ¿Qué pasó ahí? O sea, entre el ser músico, de todos modos tenías los reflectores, ¿no? Como cantante, como bajista, pero ¿el paso natural de la música fue al teatro? Siento que en ese tiempo siempre fue de manera paralela, o sea, se mantenía uno y el otro y se llevaban muy bien, combinaban muy bien y me sentía muy cómoda con ella. Uh-huh. ¿Qué pasa en Morelia? ¿Cómo es que te vinculas a la actividad teatral? En Morelia sucede que yo siento que hay como una comunidad en la que nos conocemos, nos abrazamos, nos reunimos y todos nos conocemos, todos y todas nos conocemos. Entonces, a mí me sucedió que me invitaron a hacer el 450 aniversario
y ahí conozco a Alicia Pérez Méndez, que me habla de un montaje que está haciendo Fernando Ortiz y del cual yo quedo maravillada, extasiada. Me invita a hacer una especie de casting que paso afortunadamente, y de ahí en adelante yo siento que entré como a la actividad profesional del teatro, porque Fernando estaba en un momento y se ha mantenido como de mucho nivel, de mucho profesionalismo y de mucha aceptación a nivel nacional, ¿no? Entonces, creo yo que por ahí entro por la puerta grande, porque son festivales, muestras, una formación que a mí me ayuda muchísimo, Jazz. O sea, hacer manejo de telas, expresión corporal, canto, y es todo el tiempo que yo permanezco con Fernando Ortiz, un constante aprendizaje. Pues sin duda una experiencia multidisciplinaria que hoy por hoy sigue siendo la constante de tu vida profesional, y aunque hoy nos complace mucho hablar de festivales importantísimos en el mundo y donde ya está puesto el nombre de Tere Sánchez, vamos a hablar de ello. Tenemos que ir a la pausa aquí en la televisión pública, ¿te parece? ¿Y claro por qué sí. no seguimos con este brindis? Porque estamos celebrando Sundance y las nominaciones al Ariel, a la Diosa de Plata y todo lo que ha pasado con la gran Teresa Sánchez aquí en La Fogata. Tere, Teresita, Teresiña, Teresa Sánchez aquí en La Fogata, dramaturga, productora, actriz, compositora, músico, pues híjole, ¿qué falta? ¿Qué falta? O sea, muy completo, y creo que todo relacionado al arte, ¿no? El arte finalmente es el que te ha atravesado como mujer. Totalmente. Sí, y me ha sanado, me ha acompañado y me ha dado la certeza de que sí, ese es el camino, que no erré el camino. Me hace muy feliz. Bueno, hablemos del teatro y del cine, que supongo tienen sus diferencias, y la experiencia que tú has adquirido en el cine. ¿Cómo llegas al cine? Yo sé que Jesús Rodríguez, que además hoy curiosamente escuchaba y hablaba sobre ella, y Liliana Felipe, que son dos mujeres grandiosas en cuanto a propuestas transgresoras, valientes en México, ¿no? Y creo que tú tuviste un camino de la mirada femenina que también te permitió ir encontrando otros caminos, otros senderos para la creación artística. Sí, totalmente. Y bueno, yo no puedo olvidar y dejar de mencionar a Jesús Pimentel, que fue con quien yo verdaderamente empecé a conocer como estos aspectos ya más específicos que tienen que ver con la actuación en cine. Yo hice mis primeros trabajos con él aquí y bueno, encantada porque armaba unos crews maravillosos, es un ser excepcional. Y después fue a través de Jesús precisamente que yo empecé a hacer unos trabajos con ella, que después decidió grabar, y ahí es donde conozco a su sobrino Nicolás Pereda, que es, creo yo, con quien me inicié ya en este terreno de manera más, no sé si se puede decir profesional, pero sí Nicolás en el primer segundo gozó de tanta fama, de tanto reconocimiento que fue un escaparate súper importante para mí con respecto al cine nacional. Yo lo recuerdo perfectamente, cuando se anuncia Verano de Goliat y Teresa Sánchez en la actuación, dije, eso no podemos perdernos, ¿no? Y entonces, historias experimentales, un cine sin duda no fácil,
pero que te ha dado un lugar muy importante ya en la cinematografía nacional, ¿no? Hasta llegar hoy en día a Sundance. Antes, bueno, también Tatiana Hueso, que es una directora bastante reconocida, la camarista, ¿no? Con una mujer también que nos dejó gratamente sorprendidos en el Festival de Cine de Morelia. Más o menos te has repartido como en igual número de producciones entre estos directores. Te has convertido en una suerte de actriz fetiche de Nicolás Pereda, de esta mujer Avilés, ¿no? Y por el otro lado está Juan Pablo González, que es el director de Dos Estaciones, en donde obtienes este reconocimiento especial del jurado como mejor actriz, ya en tu papel protagónico, Teresita. Sí. Parece rápido, pero, o sea, ¿cuántas producciones tuviste que caminar hasta llegar hoy en día a Sundance? Pues fíjate que yo siento que fueron bastantes películas con Nico y después lo que vino con la camarista, por ejemplo, que también siento que fue como algo que a mí me tomó por sorpresa. Pero así como decirte, fue un camino arduo y que me costó llegar a esto, no lo siento. Y de verdad te lo digo, Jazz, siento que nunca busqué un protagónico o que andaba detrás de él, porque el trabajar con amigos es un regalo divino, ¿no? Entonces, creo que el hecho de que me vuelvan a llamar tiene mucho que ver con este vínculo tan fuerte, tan importante, tan profundo que se ha generado, benditos los cielos, y que a mí me llena de mucha emoción y agradecimiento, ¿no? O sea, creo que empiezan a desencantarme los proyectos donde todo es más impersonal, más parafernalia, y vuelvo a esta parte donde es tan íntimo, tan personal, tan cercano, que creo yo profundamente en ello, aunque las películas no se hagan en corridas comerciales y no se genere todo este aparato, ¿no? Siento que mi lugar, mi cobijo está ahí, ¿no? Uh-huh. ¿Cómo estudias para una película? Revisando ahora tus materiales, las fotos, ¿no?, de estos rodajes, me da mucha emoción, pero también por otro lado pienso, ¿no?, en cómo tienes que prepararte en el sentido de aprender tu rol, de ubicarte dentro de equipos nuevos de trabajo, viajar, dejar de lado, ¿no?, la vida familiar, los amigos. ¿Qué pasa en ese terreno, Teresita? Pues siento que es como este ejercicio de la presencia, que te colocas en ese momento, o sea, como que te entregaras, ¿sabes? O sea, esto es ahora y aquí. Y si es antes, por ejemplo, en Dos Estaciones hay un trabajo previo de 4 años, ¿no? Y un trabajo que tiene mucho que ver con la industria tequilera, que yo desconocía absolutamente, y que creo yo que de manera súper gentil me entrega Juan Pablo, hablándome incluso de su niñez, de vivencias muy personales y muy íntimas, sin las cuales yo no hubiera podido generar esta construcción, ¿no? Y siento que es muy diferente en cada personaje, pero que el hecho de no preocuparme abona. O sea, siento que no es así. Bueno, te comentaba yo hace un momento que por ejemplo, me ha tocado en una producción reciente aprender maya. Eso sí, para que veas, sí me preocupo porque está dificilísimo, ¿no? Sí, claro. O sea, es un idioma bellísimo y la preocupación era quedarle mal al idioma, ¿no? O sea, a los hablantes de maya. Pero en otro sentido, creo que me voy colocando. O sea, me voy posicionando en donde me tengo que posicionar y estudio en el momento que tenga que estudiar lo que compete al personaje, ¿no? Entonces es como muy gozoso, porque es como ir así como apersonándome, ¿no? En cada experiencia que me toque realizar y vivir. No, pido
generalmente a directores que me dejen no memorizar, porque siento que va perdiendo esa frescura, esa organicidad. Entonces siempre me he encontrado con mucha comprensión y mucho eco con respecto a este asunto. Entonces se va tornando súper rico, ¿no? O improvisas. Sea, con Nicolás es, o sea... Tú total, reescribes el guión, tú lo total haces en el improvisación. rodaje también. Sí, en muchas ocasiones. Hay veces que sí, él acota más y yo creo que en las producciones de Nico cada vez hablo menos y no deja de ser muy gozoso. Pero finalmente siento que hay tanta, como tanto relajamiento ya con estos equipos que son casi tu familia, que se logran cosas muy bellas. Sí, de ese verano de goleada, lo que ha venido pasando. Hay una escena en donde cantas incluso, ¿no? Ahí en una cantina, que es bellísima esa imagen. Entonces también los directores, que son tus amigos, van encontrando esos otros talentos de Tere, ¿no? Y eso está increíble, que puedas tú seguir desarrollando la música también en el cine, ¿no? Sí, pues imagínate. Es lo que te digo de esa ricura, ¿no? De trabajar de manera tan cercana, que ya nos conocemos hasta el modito de andar, dice. Claro. ¿Cómo llegó Juan Pablo González o cómo llegaste tú a este director? Juan Pablo me escribió a partir de ser seguidor de Nicolás Pereda, y fue algo como muy fortuito el hecho de que yo revisara mi spam, que nunca lo hago, porque ahí fue a dar el correo de Juan Pablo, pero fue un correo tan hermoso que nunca dudé en decirle que sí a lo que me estaba proponiendo. Y de esa manera no nos conocíamos, nos empezamos a escribir, después nos citamos para conocernos y hice un primer trabajo que se llamó La Espera en Austin, Texas, que también es un guión hermosísimo de él y bueno, es extraordinario guionista, director y maravillosa persona, ¿no? Entonces, siento que ahí nos enamoramos. Después vino María García, que es el protagónico de Dos Estaciones, que es precisamente lo que ahora te ha puesto en la palestra de un festival tan importante como Sundance. ¿Cómo te llegó esta noticia? O sea, en tu primer protagónico recibes este reconocimiento internacional. Pues imagínate, yo no lo esperaba bajo ninguna circunstancia. La cita que se hizo esa vez, yo pensé que era para cuestiones de producción, porque como se venían haciendo cosas en línea, o sea, sesiones fotográficas y entrevistas, porque no se hizo presencial el festival, pensé que era algo parecido. Pero además no tenía idea de que Sundance tuviera esto, ¿no? Este apartado, pues. Y fue muy emotivo, fue muy sorpresivo. Y también siento que para mí hubo como emociones encontradas, ya, porque siento que puede llegar a ser relativo, porque creo yo que, te juro, que no lo hubiera logrado sola. O sea, un reconocimiento para mí nada más no se me hace muy justo, porque hubo muchísimas personas involucradas para que yo llegara, para que yo lo lograra. De otra manera, estoy segura que no hubiera pasado, porque es un personaje complejo que no tiene mucho que ver conmigo, y Juan Pablo fue tan amoroso, las co-guionistas fueron tan cercanas, tan amorosas también. En general, o sea, la asistencia de dirección, eran unas atenciones conmigo, Jazz, que yo no, o sea, lloraba de lo conmovida que me sentía, de lo abrazada, de lo sostenida, ¿no? Entonces, esas emociones encontradas tienen que ver con por qué no hay un premio para cada uno de ellos, y por qué no se deja sentado que yo no lo hubiera logrado si no hubiera sido con el equipo, ¿no? ¿Cómo es esa María García tan diferente a Tere Sánchez? María García pues es la protagonista de Dos Estaciones, esta película que pues todavía vamos a tardar un rato, ¿no? Para sí. poder ver, digamos, el público
o los espectadores de a pie, porque ahorita está festivaleando, ¿no? Está festivaleando ya. Las reglas del cine son complejas, entonces... E incomprensibles a veces para nosotros los espectadores, los cinéfilos, ¿no? Exactamente. Siento que es una mujer que guarda una vulnerabilidad y una ternura tan grande que la tiene que cubrir con una rigidez y una impenetrabilidad muy grande, ¿no? Entonces, yo recuerdo que había escenas donde tenía que pedir tortillas, plato, vaso, agua, y yo terminaba la escena y le decía, Rosita, por favor, perdóname que no te pida por favor las cosas, me da mucho trabajo esto, ¿no? O sea, de que María sea una persona así como tan tajante en ciertas cuestiones y que esté tan, de alguna manera, atormentada, ¿no? Por cuestiones que yo creo que no es necesario atormentarse, ¿no? Entonces, por eso siento que en este sentido se iban alejando, ¿no? Yo la adoro a María y la entiendo perfectamente, pero sí creo que yo no reaccionaría tanto como lo hace ella, ¿no? Uh-huh. Sí, bueno, nos queda claro la bonomía, la calidez, la candidez de Teresita Sánchez, y creo que eso ha sido también una virtud dentro de esta carrera, ¿no? El cine es un ámbito muy complejo, muy competitivo, ¿no? A veces, pues también es profundo en cuanto podemos desentrañar, como en el caso tuyo, ¿no? Y ver esas fotografías, el detrás de cámara, y que me platiques, nos platiques, ¿no? Cómo son los procesos, cómo son los viajes, cómo son las relaciones humanas. Pero bueno, lo que vemos finalmente nosotros los cinéfilos no tiene nada que ver con ellos, sino ya con una industria que afortunadamente el día de hoy está reconociendo a esta grandísima artista michoacana hoy en la fogata, y eso merece un brindis para ir a la pausa. Aquí, absolutamente. Este mezcalito michoacano. Delicioso. Bueno, pues seguimos aquí al calor de la palabra, y el amor me parece que ha sido un eje rector dentro de todo lo que nos has compartido, Tere, en el sentido de que el amor te trajo a Michoacán, ¿no? Y a pesar de que prácticamente ya no vives más que, no sé, un fin de semana en Morelia, sigues regresando, ¿no? El amor yo creo que es un motor para todo, y ni se diga para la creación y para el arte. Totalmente. Y me encanta que lo digas así porque sí, para mí es motor, es inspiración, es todo, sí. O sea, finalmente creo yo que aunque no sean las mejores condiciones en una producción, si tú pones el amor, algo sucede, algo pasa ya. Es impresionante ver cómo se transforman las condiciones. Sí, sí, sí. Sí, y bueno, regresando a esos años de amor, yo recuerdo, y creo que todos recordamos la historia de Salida de Emergencia, ¿no? Eso que ha llevado a seguirle la pista a dos grandes mujeres, Leticia Servín, Teresa Sánchez, pero haciendo una dupla que me parece que pues no se ha conseguido a la fecha, ¿no? Y a veces es difícil conjugar dos talentos, dos genialidades, cada una tomó su camino, pero también cada una ha hecho pues un asidero muy, muy bello y también muy importante para la escena independiente, en el caso de Leti Servín de la música y en el caso tuyo del cine independiente mexicano. ¿Cómo te sientes ante ello? Seguro que siguen encontrándose, reencontrándose, ¿no? No obstante que ella vive en otra ciudad, tú estás aquí y bueno, el arte las puso en lugares distintos. Sí, y ya hablando del amor, es un amor gigantesco. Leti para mí es un ser de verdad divino, y lo digo en toda la extensión de la palabra, en una voz
impresionante, un ser impactante y yo creo que nuestros caminos se separaron en un aspecto y para encontrarse en otro, Jazz, porque finalmente sí creo que cuando haces este tipo de encuentros artísticos te casas, ¿no? O sea, finalmente haces una amalgama ahí medio extraña que si superas todos las situaciones que se generan en este sentido, o sea, yo admiro profundamente esos grupos o esos dúos que todavía se mantienen unidos. Acá no sucedió por circunstancias, por lo que tú quieras, por el tiempo, pero a la hora de volvernos a encontrar, esto es para siempre, es eterno y yo la admiro tanto y la amo tanto y creo que si se tuvo que sacrificar el dúo para tener esto, sentir esto, lo doy por bien pagado, ¿no? O sea, valió la pena. Valió esta separación que fue dolorosa, que fue muy fuerte, pero que ahora al encontrarnos la pirotecnia sigue y estoy segura que seguirá por siempre, ¿no? Echando chispas aquí como Sí, esta fogata, como esta ¿no? maravillosa fogata. Sí, y bueno, hablando de la música, ¿no? Y de lo que han logrado también hacer en paralelo o separadas, tú también te has dedicado a seguir componiendo y haciendo discos. ¿Cuántos discos tienes al día de hoy? Solo 3 producciones. Un Leti me produjo una, Jesús A. Rodríguez otra, y hay otra cosa en vivo. Fíjate que yo siento que a mí en este aspecto de la música me ha acompañado mucho la inseguridad. O sea, ahí sí no me la acabo de creer y no sé, siento que hay cosas que para mí faltan para considerarme una música, se dice, o un músico, un ser músico, musical. Siento que me falta más rigor. O sea, creo yo que a veces es demasiado chacoteo el mío con respecto a esto. Y, por ejemplo, todo lo que hago ahora en cuestión de composiciones, de interpretación, tiene mucho que ver con acompañar la escena. Por ejemplo, musicalizar cuentos, y me divierto mucho, o cantar algo que me está doliendo o importando, ¿no? Pero en este otro sentido ya de profesionalización de la música, sí siento que me ha faltado rigor, lo confieso. Qué curioso, ¿no? Porque, bueno, finalmente aquí en Morelia te conocimos, creo que una generación por la música, luego nos fuimos vinculando al teatro, ¿no? Donde también te hemos visto personajes muy fuertes y muy cándidos, ¿no? Haciendo de mamá, haciendo de mala. Entonces, es como esa Teresa poliédrica, ¿no? Que permite, y creo que en el cine también está demostrado así, ¿no? Siendo, pues, varias versiones a lo mejor de lo que todos los seres humanos somos, ¿no? No somos ni blancos ni negros, ¿no? Y eso me fascina que lo digas, porque yo mucho tiempo dije, bueno, es que yo le tiro a todo y no le pego a nada. O sea, y era una angustia enorme. Yo lloraba, Jazz, porque decía, bueno, es que este siempre quiso ser arquitecto, este piloto, y lo logra, ¿no? ¿Y yo qué? O sea, pero descubrí por lecturas, por conferencias, por pláticas que habemos muchos seres en esta tierra así, ¿no? O sea, me encanta este término que manejas, que es poliédrico, y que ahora lo puedo abrazar, lo puedo entender y que me gusta, ¿no? Y me divierte y ya no voy contra ello. Creo que sí, me gusta tirarle a todo y si de repente no le pego algo, pues ya ni modo, pero siento que a lo largo de mi vida hay cosas que yo digo, bueno, ¿esto para qué fregados me metí en esto, no? Y que al final del camino o de cierto sendero me doy cuenta para qué. Y entonces digo, pues abona, ¿no? Y me sirve y me seguirá sirviendo. Claro. Entonces siento que esta
como yo te decía, tú eres multitrack. Entonces, esto que de pronto sucede en ciertos perfiles, hay que abrazarlo, hay que aceptarlo y hay que explotarlo también. Sí, porque por ejemplo también está la parte de titiritera, ¿no? O de dramaturga. En la dramaturgia yo encuentro una Tere pues como con mucha más calle, ¿no? O sea, te gustan esos temas más carnales, a lo mejor más crudos. Y por el lado de los títeres, te vuelcas en un mundo infantil, ¿no? Entonces es muy interesante cómo pueden convivir en tu persona un lado lúdico hasta infantil y por el otro uno que es así como pegándole, ¿no? A densidad. Pues siento que finalmente los seres humanos estamos como ávidos de encontrarnos con reflejos o con cuestiones que tienen que ver con nosotras, con nosotros, y mediante estas manifestaciones se subliman, ¿no? O sea, una película que te muestra la crudeza de lo que estás viviendo, de alguna manera tiene que tener un impacto en ti, casi como terapia de grupo, ¿no? De espejo, de reflejos. Siento que estas cuestiones se hacen porque hay una necesidad de decirlas y el espectador tiene también una necesidad de verlas y reflejarse y llorar con ellas o reírse y bueno, si para eso trabajamos bien por ello, ¿no? También creo como tú que somos seres con su sombra y su luz y que finalmente en la medida en que tú encuentres el gozo en ello, Claro. está el almendra de la vida. O sea, porque yo considero que sí, es importante quitarle densidad a ciertas cuestiones, ¿no? O sea, sí lo considero porque en mi vida misma lo he visto así. O sea, a la hora yo de quitar como estas capas de la cebolla, siento que me vivo más ligera, ¿no? Entonces, si me preguntas cómo se vive esto, creo yo que siempre con un grado de aceptación, de gozo y de presencia, que la presencia en este momento siempre va a estar bien, ¿no? O sea, es algo complicado para mí y se dice fácil, pero te juro que en este momento yo siempre encuentro, como los orientales, ¿no? O sea, al observar las hormigas, un estadio grato. Hablando de esa proximidad, o sea, que te otorga el teatro con el público y el cine, bueno, ahora en tiempos aún de confinamiento, ¿no te sientes más cómoda en el teatro, en estos pequeños foros, haciendo obras intimistas? O, digamos, hablamos también de un cine del que has hecho, que le da la vuelta a esa vorágine de cine comercial y comedias que por lo menos a mí personalmente no me interesan, ¿no? Y creo que en ese sentido celebramos más el que hoy por hoy tú ya seas pues un referente de un cine independiente, inteligente, contestatario en nuestro país. Pero hablando específicamente de la relación con la gente, ¿no? O sea, de esa relación que yo recuerdo perfectamente que tenías con la música y el público, ¿no? Embebido en tu sentido del humor, que también es muy, muy agudo, ¿no? Y que creo que también lo reflejas escribiendo como dramaturga, pero hablando sobre todo ahora que valoramos tanto lo presencial. ¿Cómo lo sientes tú, Tere? Fíjate que sí es muy diferente, o sea, si hablamos de la comodidad en el cine y la comodidad en estos foros pequeños, es una comodidad diferente, pero no deja de haber comodidad. Siento que a estas alturas de mi vida yo sí ya busco o sea, lo grato, lo bonito, lo bello, lo agradable, lo gozoso, ¿no?
Y te juro que en el cine hay un gozo muy particular, muy especial a la hora de que tienes que estar como en todo, ¿no? O sea, no hay forma de que te escapes, de que la mente se vaya a sufrir por allá, por el cerro. Y en teatro tampoco. O sea, tienes aquí a las personas, ¿no? Casi oliéndote. Entonces, sí, siento que esa es mi droga. O sea, esa parte donde la mente no escapa, donde están todos tus sentidos ahí, donde si en la cabina falla algo, el avión se estrella. O sea, eso me encanta, me fascina, me hace vibrar muy, muy alto, ¿no? Y creo que en las dos encuentro de manera muy distinta un gozo muy, muy grande. Y hasta aquí lo siento yo. Así que tomemos más mezcal, porque estamos llegando casi al final. No puede ser. ¿Cómo ves? Eres muy buena, o sea, no dolió. Se va como agua, se va como mezcal. Se va, hoy ya se nos acabó el mezcal. ¿No se te ha acabado? No, lo estoy chiquiteando. Es que si no digo improperios. Seguimos todavía, ¿no? Sí, seguimos todavía. Pensamos que bueno, que precisamente esta parte humana pues del arte, y hablando del cine y del teatro, yo creo que el cine pues ha estado cada vez más abierto, o sea, cada vez buscamos más ver películas del cine nacional, pero el teatro también es un ámbito difícil, ¿no? En Morelia pues te ha tocado vivirlo, creo que más contundentemente, con experimentados y jóvenes directores en distintos espacios institucionales e independientes. Vamos a hablar, después de que regresemos, cómo sientes que se ha configurado la escena teatral en Michoacán, porque yo también creo que la licenciatura en teatro en la Facultad Popular de Bellas Artes de la Universidad Michoacana ha generado una revolución. Yo veo tantos jóvenes ahora que me gusta mucho darme la oportunidad de ver el teatro que sucede en Morelia y en Michoacán, ¿no? Absolutamente de acuerdo. Pero eso lo vamos a charlar después de esta pausa. Va. Hablando de la escena en Michoacán, bueno, platicábamos otras cosas de cine, pero regresemos a eso que dejábamos sembrado ahí antes de la pausa, y es que a ti te ha tocado, ¿no? O sea, ser un puente entre varias generaciones del teatro en Michoacán. Y sí, y coincido contigo, a mí me emocionan mucho los jóvenes, y los jóvenes que están como inquietos, en todos los sentidos. O sea, yo veo cómo abren foros, los mantienen, cómo escriben, cómo montan en sus casas, cómo agarran 3 cajas de madera y hacen su escenografía. Verdaderamente es admirable para mí esto que yo en mis tiempos no viví, que todo era atemorizante, ¿no? Porque no queríamos un teatro vacío, porque nos daba miedo que no iba a funcionar, y ahora los siento tan arrojados, tan arrojadas, y me da tanto gusto, ¿no? Que foros se sostengan, se mantengan, crezcan y contengan todo ese potencial, talento, coraje, fibra que surge y que creo que siempre ha estado, y que la escuela ha dado como forma, ¿no? De alguna manera creo yo que siempre habrá peros, negritos en el arroz, pero que hay una estructura que finalmente si la sabes llevar, ya después el camino será tuyo, claro. ¿no? Más allá de las instituciones, ¿no?
absolutamente. Y por ejemplo, hablando de este teatro de escaso o bajo presupuesto, también el cine, supongo, en el que tú has estado, eso es admirable también, el punto en que no son las grandes producciones, que son historias muy personales, ¿no? Regresando a lo que nos dio pie a pues esta congratulación de saber que recibiste en Sundance ese reconocimiento en tu primer protagónico en la pantalla grande, y resulta también un acto, ¿no? Político en estos tiempos hacer ese tipo de cine. Tú vas a seguir por ese camino ya ahora en este año, pues ya tienes varias películas andadas que todavía nos vamos a tardar en ver. Sí. ¿Qué tienes ahorita en el tintero como proyectos cinematográficos? Fíjate que tengo como un par de cosas que me han pedido estudiantes, que me fascina trabajar con estudiantes y que siento que de algo sirven los años ya. O sea, ya estoy como muy vieja para andar agarrando cosas que no están padres. 58 años de edad. 58 años. Te ves mucho más joven. Ay, qué bonito se siente oír eso. Pero sí, o sea, la vejez viene de, no de decir, me siento grande, y no, o sea, de decir, ya recorrí un tramo en el que acepté muchas cosas por miedo, por pensar que si decía no, ya no iba a venir esta otra oportunidad o dejaba ir la de mi vida, tal vez, ¿no? Siento que los años me han dado como un olfatillo donde desde la manera en que te contactan, sientes. Entonces, sí, creo yo en los proyectos, o sea, cuando el director se abre y me dice, te mando el guión y quiero que estés tú y por favor, y el guión es lindo y es bello y hay 4.50 de presupuesto para darte, pero están esas ganas, ese respeto también para tu persona, ¿no? Para lo que pienses del guión para participar, yo le entro. Claro. Y me encanta entrarle y no me arrepiento y acabo de vivir experiencias así, creo que las voy a volver a pasar este año porque son personas súper genuinas, ¿no? O sea, hambrientas, honestas, sinceras, jóvenes, muy jóvenes, atemorizadas, ¿no? Y que escuchan y que siento que se puede hacer mucho en esas producciones, entonces sí, me encanta estar ahí y pues viene un par de películas un poco más grandes en las que no es que no crea, pero siento que también se pierde esta cosita que decíamos, ¿no? Personal y íntima, pero que de las cuales también aprendo mucho y cobro chido. Eso está bien, lo ¿no? tengo que decir, cobro chido. Eso está bien, pues, para esperar un siguiente proyecto que te simbre, ¿no? Que te difumine esas dudas, ese miedo. Hablando de ello, Tere, bueno, pues hay un asunto de lucha de vida que has tenido muy fuerte, ¿no? Del cáncer que tuviste, y pensaba ahora en eso, en que yo creo que pues teniendo salud, ¿no? Y teniendo como esta experiencia de vida, tus 58 años de edad y sabiendo para qué sirve una producción con más presupuesto y a lo mejor más despersonalizada a estas historias con los jóvenes, ¿cómo te sientes ante esta lucha de vida que has tenido en los últimos años? Nosotros te vemos increíblemente bien, las pantallas te ven también muy bien y sienten yo creo que esa lucha, ¿no? Esa lucha a través de lo que tú representas para el gremio artístico en Michoacán y en México, porque hablamos pues de una mujer que llegó de la Ciudad de México, pero que creo que prácticamente hiciste tu carrera aquí en Michoacán. Totalmente de acuerdo, y creo que de la otra forma no lo hubieras logrado tampoco, ¿eh? O sea, te pierdes en el marasmo, ¿no? De una ciudad que te traga, te absorbe. Yo incluso sigo viendo amigas que o sea, traen como una carrera loca, ¿no? Por llegar a los castings y yo siento que este es mi lugar ya, o sea, y no lo voy a dejar y
y quiero estar cada vez más aquí y por eso quiero cobrar chido ahorita para luego invertir en una parcela o algo, no sé. Pero estar aquí, o sea, de verdad, Morelia para mí es un regalo. Andar en bici y en los mercados, encontrarme personas tan amadas a la vuelta de la esquina, o sea, eso lo amo y no lo tengo en otro lado. Entonces, siento que me siento muy bien en este momento, que creo en la salud, que creo que yo puedo generar salud. Estoy convencidísima de ello, ya, o sea, y creo que este proceso a mí me ayudó a entender y aprender con cada célula lo que es creer en ti, en tu potencial, en tu ser interno hacia afuera. O sea, que todo lo que puedes hacer con ese vibrar interno, ¿no? Entonces me siento sí muy fuerte y no te voy a negar que durante estos años en los que desapareció el cáncer, había citas médicas en las que yo temblaba y, o sea, con este pensamiento de ¿y si regresó, no? O ¿y si regresa? Pero siento que ese mismo proceso me dio la oportunidad de conocer herramientas muy, muy, muy poderosas para dejar ese miedo. Entonces, no estoy más que agradecida con todo lo que pasó, lo que ha pasado y lo que seguirá pasando, porque me siento fuerte, me siento realmente capaz de generar salud, ¿no? Y animándote quizás a dirigir tus propias historias más adelante. Fíjate que en cine no. O sea, ¿Y en teatro? En teatro sí, en cine siento que está en chino. O sea, yo no sé cómo le hacen. De verdad, yo veo todo lo que se tiene que cuidar, que saber, que observar, que generar, y no, yo no me siento capaz. No sé si en un momento ya muy lejano, pero en teatro sí, y siento que hay muchas cosas que me cierran el ojito, y que hago anotaciones por aquí, por allá, y en algún momento sí las voy a echar al caldero y a ver qué resulta, pero sí, en teatro me dan muchas ganas. ¿Cómo te miras en unos 15 años? Ay, feliz. Bueno, creo que ya le he puesto más a la paz que a la felicidad, ¿no? Fíjate que antes decía yo, es que la felicidad es como esa casita a la que quiero llegar y estar ahí, ¿no? O sea, todo bien, pero no. He encontrado que la paz está más difícil. Chula. Más difícil en muchos aspectos porque la mente es canija, sí. Pero es tan linda, tan preciosa, tan bella, tan adorable la paz que me veo en paz. O sea, sí me veo en paz porque no cejo. O sea, siento que no quito el dedo del renglón y hago cosas para procurarme esa paz, esa tranquilidad, esa apaciguamiento de la mente, ¿no? Ese no juicio. Y cuando lo logro es muy placentero, entonces ahí me veo así, en paz. Y en medio de este trajín que seguramente implica hacer cine y estar festivaleando, ¿no? Y estar, pues ya lo mencionabas, en esta película, un trabajo de 4 años, ¿no? En este ir y venir, ¿te das tiempo para ver más teatro, más cine? Porque luego pasa eso con los artistas, que son los que menos ven, los que menos miran a los otros creadores, a los colegas, ¿no? Sí. Fíjate que yo amo ver a mis amigos, mis amigas en teatro, o sea, lo adoro, no me importa que hagan, que monten, o sea, lo amo. Y sí, me busco el tiempo, o sea, precisamente me hacían una invitación ahora y yo decía, voy a estar en Morelia, sí, voy a ir. Y en cuanto a cine, sí procuro
procuro tener mi listita, ¿no? De cosas que quiero ver, que quiero contemplar, porque hay también amigos y amigas que están haciendo cosas increíbles en cine, en cine independiente, en teatro, y me gusta muchísimo, lo disfruto muchísimo y aprendo muchísimo también. Uh-huh. Sí, bueno, pues porque creo que es importante, ¿no? Una de las cosas que más se quejan los artistas es que los amigos no los ven, ¿no? Y bueno, ahora que estás en Morelia y que hay una oferta que empieza pues a desentrañarse un poquito, ¿no? Este confinamiento tan difícil, ¿no? Para la cuestión del teatro, sobre todo, que fue una de las artes más castigadas, y la música. Bueno, pues el cine quizás, me platicabas hace rato, 2 estaciones la vi en el teléfono, ¿no? Y un poco también nos hemos ido acostumbrando a ver en los dispositivos móviles el cine, pero no hay nada como ir a sentarse a una butaca, sentir la proximidad del otro, y cuando se está frente a la actriz, al director, creo que eso todavía envuelve en una magia más grande el hecho de consumir cine, ¿no? Definitivamente, sí, y siempre será un momento muy particular, ¿no? O sea, el hecho de ver historias en esa pantallota o ir a respirar humores en el teatro. Sí. ¿Qué nos invitas finalmente a ver? Estas películas donde Teresita Sánchez está presente, con estos múltiples galardones, reconocimientos que ha obtenido ya tanto en México como en el extranjero. Así que recuérdanos algunos títulos para que la gente pueda pues acudir al llamado de la cinematografía, donde está esta gran artista michoacana, orgullo de nosotros, Teresita Sánchez. Pues, sí voy a decir los títulos, pero a mí me da mucho nervio invitar a ver algo que siento que se hagan ciertas expectativas. Me da tanto nervio ya, o sea, decir, ay, vean mis películas. Ajá, vean mis películas y que el premiado en Sundance y no sé qué, o sea, y luego para esto o sea, tal vez porque yo soy un poco así que se genera muchas expectativas y luego digo, ya, bueno, no era para tanto. No era para tanto. Me da mucho nervio, por eso tal vez tenga yo que dejar las expectativas a un lado. Pero bueno, sí puedo hablar de proyectos que he gozado mucho, que me han salvado prácticamente la sanado, vida. ¿no? Sanado. Uh-huh. Acabo de hacer una película que se llama El monstruo de Xibalbá, con un protagonista maravilloso que tiene 8 años, que es divino, del cual me enamoré. Sí, en un año y medio, la ven por ahí anunciada. Es una película súper familiar, es como muy pensada para niños. Está chula. O sea, yo amé el guión. Tú sabes que del guión allá la realización, sí, claro, hay, como en teatro también, ¿no? O sea, hay como que no sabes qué va a pasar bien, pero siento que va a ser una linda película. 2 estaciones, por supuesto que pues la voy a amar siempre por 1000 razones. Hay otra que no sé si puedo decir el nombre, que hicimos con Lila, que se llama Tótem. Y uh-huh. que también fue un proceso muy, muy hermoso. Muy bien. Entonces, bueno, pues no lo pierdan de vista. Tenemos estas recomendaciones por la propia Tere y un brindis final por esos éxitos bien merecidos, bien logrados. Oh. Teresita, un placer tenerte aquí en La Fogata. Al contrario. De verdad, agradecida. Se me fue como agua. Yo estoy tomando agua, se me fue como agua. Un equipazo. Muchas gracias. Salud. Sistema Michoacano de Radio y Televisión presentó